ngorok. Ya Allah guys, aku kan wis ngomong toh. Aku kan tadi udah bilang, guys kalau aku nanti gak ada kabar, opo kok enek suara-suara opo berarti aku ketiduran. Ngorok, isin aku. Nggak ngorok cuma mendengkur manja. Cik Micin, video kokoknya. Kokok nggak? Tak kira sing ngorok maktum. Aku lagi di apartemen loh. Nggak ngorok kok. Tenanan. Mosok tuh guys. Aku pakai tangi. Aku ngorok gak sih? Kakak pikir mewek. Aku tadi HP-nya tak senderkan ke sini loh. Tak senderkan ke sini. Instrumennya ini lah aku demek enek kaget panas HP ini. Ngakak banget bisa-bisanya tidur di saat ribuan orang dengan emoticon nangis. Loh kalian kenapa kok nangis? Kalian kenapa lo nangis? Sajake tekan ndi lo, Mang? Oh, sajaknya dari sini loh sampai sini. Ini puisi, aku tadi ngeplay puisi terus ketiduran nek. Lah kenapa kalian pada nangis? Kalian nangis kenapa? Udah ku rekod ngoroknya. Masa aku ngorok ya? Karenti aku ngorok ta? Ono mana? Aku tadi tidur gini loh guys. Kan HP-nya kan ini ku salahkan gini toh. Nah sini instrumennya aku tidur gini. Mandi aku tidur loh tadi. Itu kamera apa? Aku nek ngorok ya, aku soalnya murab. Ngorok gak sih? Kalian kenapa kok nangis? Gak enak hilang. Kamu Cik. Sik tak lihat deh sekru-sekru ke atas. Tak kasih air. Kok guys gak enak? Ngorok, aku gak ngiler ya. Kiko podo nangis lapo lo? Tadi banyak jenipret. Jenipret kenapa pada masuk? Ya aku tidur ya. Masa toh aku gak ngiler lagi? Ora. Kak Len, kak ngiler Len. Fitnah orang jangkrik.
Ngorok saitik. Ora. Pusi tok. Aku lho ora ngorok, aku lho tidur cantik aku tadi. 9K tertipu dipikirnya adik mewek. Loh, penontonnya tadi 9K toh? Aku gak ngiler, Ren. Puisinya kayak kisah hidupmu. Masa sih? Gak krungu aku. Gak tahu aku mbah. Aku perasaan gak ngorok. Positif. Itu bukan aku tadi, guys. Itu bukan aku ya. ini cewek paling unik. Kenapa? Sini irit. Tadi sajaknya tentang orang tua, jadi pada nangis. Masa sih? Saya tak lihat itu dulu. Kirain nangis ternyata ngorok. Loh aku lo nggak nangis. Aku nggak nangis loh. Aku tadi ngeplay sajak pertama mana ya?